Ауаҩытәыҩса дыҟоуп рҳәоит 50 шықәса ирҭысыз ауаҩы изы, аха убриаҟара шықәса уск ианазку, уи аус уԥсҭазаараҿы зегь реиҳа ихаданы, зегь зҵазкуа акы акәны ианыҟоу, изшәода нас уи ашәышықәса аура, аҭбаара, изкапануада иаҵаҵәаху ахьааи агәазыҳәареи, ауадаҩреи анасыԥи? Усҟан азхәыцхьагьы рацәак исмаӡаӡеит. Сара уаанӡа хықәкыс исыман, цәабзиара ҟаҵа, аха ианыҟалалак сшьаҿа уахь ишеихызгоз атәы сазхәыцхьан. Иаразнак исымаз ахәыҷала сҽеизыскит. Уаҟа иреиҳаӡоу Аԥсны Асовет аҟны иҟаз арԥарцәа исырҭеит иара уа иҟаз амедикаментқәа. Урҭ аашьҭысԥаан, касышка аасгәыдҳәаланы сышзахәоз ацҳа ҟаԥшь ашҟа сцеит. Убра иалагеит сара сеибашьра мҩа. Насыԥ змоу соуп сара, абас ихацлыркит Аԥсны афырхаҵа Мзиа Беиеи сареи лиубилеи аламҭалаз имҩаԥаҳгоз ҳаиҿцәажәараан. Анцәа иҳаиҭо агхақәа зегьы, уи ҳара ԥышәарак еиԥш иаҳхаҳгоит, уи ҳара ҳарӷәӷәоит, ҳарӡыржәуеит. Ԥхьаҟатәи аԥсҭазаара уанахәаԥшуа, уи даара ицхыраагӡаны иуоуеит. Убри аҟнытә сара насыԥ, ҳәара аҭахума, сара исыман ахьаа, сара исыман агәырҩа, ацәыӡ, арҭ зегьы-зегьы сара сдырӡрыжәит, иахьа насыԥ змоу соуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Зны-зынла иуадаҩуп шьҭахьҟа анаԥшра, узнысыз амҩа аныԥшылара, еиҳаракгьы уи иузнарҵысуа агәалашәарақәа рхьаа. Ҳәара аҭахума, аԥсадгьыл лахьынҵеи, ажәлар рлахьынҵеи уа уалагаланы ианубо, уара ублақәа ианырбо зегьы, насгьы угәаҿы ианааиуа, даҽакала иҟалоит ԥсҭазаара адкылашьа. Ус ҳашнеиуаз, иара аибашьра ааигәахо иалагеит. Аҳауа иалан иара, сара сдунеихәаԥшышьоуп уажә изысҳәо. Аҳауа иалазшәа избон абри иҳазааигәахоз ахлымӡаах. Аҭагылазаашьа, ҳәара аҭахума, иуадаҩуп, аибашьра ауадаҩрақәа ацымкәа изымҩаԥысӡом. Аха ҳара ҳаибашьцәа ирылшо зегь ҟарҵоит, рҭ ауадаҩқәа раԥыхра азыҳәан. Мзиа лыԥсҭазааратә мҩа уанацклаԥшуа иумбар залшом уи ҭоурыхла акыр ишбеиоу. Мзиа Ҷыҷыкәа-иԥҳа Беиа дииҵкьеит 60-тәи ашықәс февраль мзазы. Ашкол далгеит лқыҭа гәакьа Оҭҳара. Анаҩсан Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет дҭалеит, аиуриспруденциа азанааҭ ала лҵара хлыркәшеит. 1989–1992 шықәсқәа рзы аус луан Аԥсны Жәлар рфорум Аидгылараҿы, далахәын амилаҭ хақәиҭратә қәԥара. Мзиа дхәыҷы аахыс илылааӡаз апатриотизм еснагь аԥышәара гон лнапы злаку аусхкқәа зегьы рҿы. Иахьа 2000 инареиҳаны афондқәа ҳамоуп. Амузеи ҳәынҭқарратә музеины ахьӡ ыҟазарц азыҳәан 1000 иреиҵамзароуп. Ҳара ҳаналагоз аҳәынҭқарра ҳахьӡын, аха акымзаракгьы ҳамаӡамкәа, авидеоматериали, афотоматериали, ақьаад материали ҳаман акәымзар, иара ус иарбанзаалак експозициатә материалк ҳамаӡамкәа убыс ҳалагеит. Хәышықәса рыла еизаҳгеит. Мзиа лцәаҩаҿы иҟоуп даҽа ганк, уи ԥсабарала Анцәа илылаиҵаз аҟазара, абзиабара. Аамҭак азы лара актрисас аус луан Жәлар ртеатр аҿы. Далахәын Аџьынџьтәылатә еибашьра. Аҭара саныҟаз акәын, ус ҳаӡбеит аптурсқәа ааҳгарц. Тҟәарчалҟа ицан арԥарцәа аптурсқәа рыманы иааит. Нас иҳаӡбеит ҳаргьы аптурсқәа рыла авертолиот ҳаихсырц, илбааҳашьҭырц егьи. Ҳҽеидкыланы, аибашьра ԥышәагьы рацәак иуҳамахаз, ҳҽеидкыланы ҳцеит Наа ахықә ахь, уа абаашк ыҟоуп, убри ахь ҳцеит, убраала абри аеропорт шыҟоу ахысра ҭҵаны, авертолиот ыҵԥраартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵап ҳәа. Усҟан ҳанцоз, даара ари Рома Кәыҵниа ҳәа дыҟан, ҳкомандир иакәын. Иоура иҭбаара даара днарҳан аҷкәын. Иареи сареи ҳаивагыланы ҳцон. Иаҳгон апулемиот, нас апулемиот лента аартны, иара убри апулемиот ахьықәдыргыло трёхножка ҳәа изышьҭоу. Апулемиот иара икуп, трёхножка еимакеиҿак иаҳкуп. Алента иара азҿык иара ихы иҟәаҟәа иқәыршәуп, егьи сара сҟәаҟәа. Уажәы шәазхәыц, арԥыс днарҳароуп, дауп, сара соура маҷуп. Иара шьаҿак аныҟаиҵо, сара хшьаҿак ҟасҵар акәын. Убри ус фильмк ҭухозаргьы, убри аҩыза акартина нацуҵар, узхара уамырччараӡом. Сара сшьапқәа еишьҭаԥса-еишьҭаԥсо сиуа-сишьҭоуп, иара ишьаҿақәа еихҳәаны. Иаалырҟьан аччара сакит, ну, исызнымкыло аҟынӡа. Бсырччоит бара, иҳәан, ибџьашьаны данаасыхәаԥш, уара ушьапқәа ма маҷны иссаны еихгала, мамзар сара сызухьӡом, сҳәеит. Мамзар ари алента уара исымах наҟ, сҳәеит. Бфырҭгьы, иҳәан, иара иччашьа акалашәа иҟан, иԥсаҭа бзиахааит, рыцҳа. Дааччан, нас хәыҷык даасзыԥшы-аасзыԥшны ус ҳҿынаҳхеит. Нас уа ҳахьнеихыз, ҳара ҳтәала астратегиа ҟаҳҵеит. Имаҷны иҳаман абџьар усҟан. Ауедражәқәак ҳаԥшаан, ауедражәқәа ҳпулемиотқәа рхаҵаны, иџьашьахәы џьара еибашьыга маҭәахәык ҳамазшәа ус ҳҽыҟаҳҵеит. Анахь ҳхы ани абааш аԥенџьырқәа аартны иамами, убарҭ ҳарҭагыланы, ана ҳхысуан, ара ҳхысуан, ара ҳхысуан, ҳаибарыҩуа ҳақәын, ҳрацәаҩызшәа ҟаҳҵеит. Нас усҟан ари ҿыц иҳауеит Анҭица ҳәа Тҟәарчалаа иҭрыжьыз. Уигьы ахәыҷык иԥаҳшәар ҳҭаххеит. Вианор Канхәа, иӡбахә шәмаҳацкәа иҟам, Аԥсны афырхаҵа, аибашьра аамышьҭахь машәырла дҭахеит. Дыссирын ари арԥыс. Абри ԥышәарак зҭаху абџьар зегьы сара иҟасҵоит, сара иҟасҵоит, сара схахьы изгоит ҳәа абас далагон. Уигьы иара ихахьы игеит. Абарҭгьы ԥаҳшәеит аҽны, ҳара ҳтәала абри ирацәаны абжьыцәгьа ҭаҵаны егьины ҳара ҳтәала астратегиа мҩаԥаҳгеит. Аха ҳаагьежьын, нас арахь џьара ҳааны, абри авертолиот ахькаҳажьшаз ҳәа уа арԥарцәа тәан, аптурсқәа рыманы. Ҳазыԥшит, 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 аха иҵымԥрааит ҳвертолиот. Ҳаагьежьын, шьҭа шьыбжьхьа иахыԥ-ааихыҳәҳәахьан, џьара акы ҳнацҳап ҳәа ацентр ахь ҳааит. Егьырҭ акрырфахьан, сареи даҽа арԥыски, иара Рома Кәыҵниеи акраҳамфацкәа ҳаҟан, ҳнеит, шьыбжьхьафара ҳнатәеит. Убри аамҭазы Даур Кәыҵниа ҳәа дҳаман, Слухач ҳәа ҳишьҭан. Избан акәзар, илымҳа даара иҵарын, абри авертолиот аеропорт аҟны апропеллер анаахагьежьлак абжьы иаҳауан. Деибарыҩны дааҩналт ари ҳа ҳахьтәаз. Уа акрыфарҭа ыҟан уаанӡа, убраҟа ҳхәы ҟарҵон. Дааит, авертолиот ҵыԥрааит, иҳәеит. Сара убыс гьамала стәаны акрысфон, убриаҟара ихааны ҳхәы дырхиеит. Ачаԥа, аҟәыд, арцәы, сахыҵыр сҭахымхеит. Рома захьӡу имаҷӡаны акрифон. Абри иара днарҳараны дшыҟаз еиԥш акәымкәа, ифара сан даара. Маҷк ааифан, дтәаны дыԥшуа дысзыԥшын. Сара сгәаԥхара чара сымаӡам, абас саҿуп. Шәаангыл, акыр сфоит, сҳәеит. Егьи иҳацыз, уажә исгәалашәаӡом дызусҭоу, избан сыздырам, дыҩнаҟьаны иаразнак дцеит. Нас ԥыҭк акрысфеит, егьит, аха бара бласы, иҳәеит, ари хәыҷык шьҭа иааигәахоит абжьы ҳәа ус иҳәеит. Ас ҳҩагылеит, аха уажәшьҭа адәылҵра ҳахьымӡацит. Ҳаибарыҩны уаҟа ҳхы ҳхьчоит ҳәа ҳалагеит. Нас ҳхәы ҟазҵозгьы дыҩнахеит убра ҳара дҳацны. Ус исаҳахьан абри абомбақәа андыршәуа, егьиуа абас еиԥш ашәарҭара аныҟоу, абри ахышә аҿы угылар, иаҳа уахьчоит ҳәа. Сеибарыҩны ахышәқәа сыԥшаан уа сгылеит. Аха ас уҽеидыԥсалангьы узгылом уаҟа. Сеибарыҩны сцан, аҽа ҭыԥк сыԥшааит. Архьшәашәак ада авҵатәеит Рома. Адахҭа дхәыҵалеит ари аԥҳәыс ҳхәы ҟазҵоз. Ҳазынтәыкгьы апаника ҳахьит. Ус, иара авертолиот аахыԥраан, акультура аҩны, акультура ахан бзиа гылан Аҭара. Убри бомбақәа ақәрыжьит, дҟәацит иӷәӷәаны. Избан акәзар, ҳаргьы ҳтәы атротил иҩнан уаҟа. Уа ахәра зауз арԥыс дыҟоуп, Соломон Кәыҵниа. Иӷәӷәангьы ахәра иауеит, иахьа уажәраанӡагьы динвалидуп. Ашьҭахь ҳара арахьгьы ацԥхьқәа арахьгьы иааин, хәыҷык иаҳгәыдыԥсалеит, егьит саргьы рацәак ахәра смоуӡеит, аха изакәыз ҳаздырӡомызт, ашьацара рацәахеит, даара сыхәӡоу џьыршьоит уажәы, сара схаҭагьы исыхьыз макьана исыздырӡом, амала сшьапы сықәгылоуп. Ус сыԥшызар, абри ахьшь ақәҿиара ианамҵасуа еиԥш, Рома даакылсын, сыхәдацәа ари акьаҿ исшәыз ааникылан, иара даумзи, абас сҩышьҭԥаан, ацгәаԥха нарго еиԥш рҳәап, даҽазны, абас саашьҭиԥаан, сшьапы адгьыл иқәмыркьысӡакәа дыҩны ддәықәлеит. Сԥаҭ-ԥаҭит, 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 аха соуижьуам. Ишьаҿа дуқәа еихҳәаны дцоит оуразоуроу. Абас салагеит ашәарҭара. Ҳадгьыл ҳмыхьчарада ԥсыхәа ҳамаӡам. Ҳара иҳмыхьчар изыхьчода? Ҳзықәгәыӷрыда, аӡәгьы ҳазиқәгәыӷрызи, ҳара ҳхаҭа, ҳара ҳнапы, ҳгәамчи ҳара ҳхаҭа иҳалҳаршо ауп ҳаԥсадгьыл зыхьчаша, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Аибашьра ашьҭахь, 1993 шықәсазы, еиҿкааз арратә гарнизон аҿы аштаб аиҳабы ихаҭыԥуаҩс дыҟан, анаҩсан Аԥсны аҳәынҭқарратә репатриациатә комитет ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩс далхын. Иара убас далахәын Аԥсны Аҳәынҭқарра Жәлар Реизара адепутатцәа ралхразы алхратә комиссиа хада. 1995, 2005 шықәсқәа рзы аус луан Аԥсны Аҳәынҭқарратә акультуратә фонд аиҳабы ихаҭыԥуаҩс, иара убас корреспондентс иҳәынҭқарратәым агазеҭ «Аҭан» аҿы. Дрылахәын адунеижәларбжьаратәи аҿиара адепартамент зыхәашәаз «Шәара шәзинқәа» захьӡу апроект маҷ. Мзиа уи аурысшәахьтә аԥсшәахь еиҭалгеит. Ауаҩытәыҩса изинқәа рдекларациа ахәҭак, анаҩсан ахәыҷқәа рзы хаз шәҟәны иҭыжьын. 2008 шықәсазы аԥсуа бызшәа аҿиара аҳәынҭқарратә фонд иҭнажьит Мзиа Беиа авторс дызмоу «Анбанқәа» захьӡу ахәыҷтәы шәҟәы. Иара убас авторс дрымоуп 100 инареиҳаны аԥсуа шәақәа. Са шәарызкызааит сҩызцәа иҭахаз, ахьӡқәа аибашьра иналаӡ ицаз, аамҭа иаламӡуа наӡаӡа иаҳзынхаз, ахьӡқәа ҳтәыла аиааира заазгаз. Са шәарызкызааит сҩызцәа иҭахаз ранацәа, заибашьра згәаҵӷаҿ нацәаз, аамҭа иаламӡуа наӡаӡа иаҳзынхаз, анацәа, зыҷкәынцәа аиааира ҳзааргаз. Аиуморгьы ыҟан, алаӷырӡгьы ыҟан, агәамҵрагьы ыҟан аибашьра, аха зегь реиҳа сара игәхьаазго ҳара ҳаӡәкра, усҟантәи ҳаилаҵәара, ҳаиҩызара, ҳаиашьара, ҳара ҳазҿагылаз аус ҳдыруан. Маҷк исцәуадаҩуп иахьатәи аамҭа, иахьатәи аиҿагылара. Акы азеиԥш ӷауан иҿагылоу, аҩныҵҟатәи аичачара, аиӷакра сгәы иаднакылаӡом, исцәуадаҩуп. Аӡәы иган уадгылар, егьи иганахьгьы ауродқәа гыланы, агәеизынхара аныҟало, сыԥсы аҵанӡа инаӡоит схьаа. Иара абыржәы иахьысҳәогьы сцәа сыҭԥсаауеит. Иҟаларышь знык заҵәык аамҭа сахьӡандаз ҳәа сгәаҟуеит. Ҳажәлар убысҟан еиԥш ҳаӡәыкны, амала ҭынч нхара иазкны ҳҟаларц азы. Иҳааӡо ҳхәыҷқәа раԥхьаҟа рԥеиԥш ҳацәымшәо аамҭа ҳаурц, абри азын Анцәа сиҳәоит. 2010 шықәса лаҵарамза 20 раахыс аус луеит Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихьӡ зху афырхаҵареи ахьӡ-аԥшеи рҳәынҭқарратә музеи аиҳабыс. Араҟатәи сусура уалԥшьаӡаны исыдуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Азныказ инсыдыргала, мап ацәыскырц салагеит. Избан акәзар, амузеи аусура закәу сыздырӡомызт. Изакәыз исыдыжәгало, абааԥсы, изакәу сыздырӡом, амузеи аҩналареи аҩныҵреи рыда акгьы сыздырӡом ҳәа, даара сацәхьаҵырц салагеит. Аха сҩызцәа бзиақәа, Гиви Камыгә-иԥа Агрба дназлоу, Сергеи Шамба, егьырҭ сҩызцәа исыдырцало иалагеит, иарбан, автомат кны аибашьра бцон бацәшәаӡомызт, аусура бышԥацәшәои ҳәа сарҳәо иалагеит. Усҟан еилыскааит сацәхьаҵыр азин шсымамыз. Ишысзымдыруаз анрасҳәа, ҳара ҳбыцхраауеит рҳәеит. Аркади Џьапуа иҟны снеин сидҵаалеит. Уигьы адгылара шсиҭоз атәы агәра сиргеит. Даара акраамҭаӡа мап ацәыскуан, исылымшар ҳәа сшәон, хьымӡӷ згар ҳәа сшәон, сара хьымӡӷ згар егьаурым, аха иара зҭоурых хьчатәу, абри сзыҟамҵар, абарҭ рыԥсаҭа срыԥхашьома ҳәа даара ихьаазгеит. Аиаша ҳҳәап, исҭахӡаҵәҟьамызт алагара. Аха нас инаҟәымҵӡа, слатәан уахыкала изҩит аплан. Нас уи аплан сара издыруаз анызҩ, аӡәаӡәала снарадҵаала, рыҵа аԥышәа змаз снарыдҵаала-аарыдҵаалоз зегьы ражәалагалақәа еизызгеит. Уигьы схы иасырхәеит. Сцан Гыцба Таҷ иҟны, уигьы аԥышәа змоу музейтә усуҩуп, исырбеит аплан. Абарҭ зегьы бзыҟаҵар, амузеи ҟабҵеит ҳәа иԥхьаӡа, иҳәеит. Ҟасымҵар ада ԥсыхәа сымаӡам, сҳәеит. Абас еиԥш абас ала салагеит сара ари иахьа сызну амҩа. Иуалԥшьаны иҳәара аҭахымкәа еиҭа исҳәахуеит, аха исыԥхьаӡо, бзиагьы избо, сыԥсҭазаара зегьы изыдҳәалоу. Ушьҭа азин сымаӡам шьҭахьтәи ашьаҿақәа аҟаҵара. Исыднагалеит ауаа бзиақәа. Атәы ззымдыруаз ҳакәын зегьы, аха иаҳбахьаз, иҳаҳахьаз, аинтернет ҳхы иархәаны, аԥышәа змаз ражәалагалақәа ҳхы иархәаны, абас, абас, абас иахьа уажәраанӡа иҳалшахьоу ижәбоуп, насгьы ҳаԥхьаҟа апланқәагьы рацәаӡаны иҳамоуп. Анацәа ирызку аиубилеиқәа мҩаԥаҳгахьеит, анацәа рхеидкыла 20 шықәса анахыҵуазтәи уи аиубилеигьы, ирацәаӡаны аиубилеиқәа мҩаԥаҳгеит. Уи иҳамоуп афотоархив, авидеоархив. Араҟа имҩаԥаҳгоит иара абри ҳаибашьцәа ирызку, ҳҭоурых иазку амҩасмҩаԥгатәқәа, аицлабрақәа, иара рыцхәцыԥхьаӡа иара иаднакыло аицлабрақәа мҩаԥаҳгоит. Ари амузеи анҭыҵ ақыҭақәа рахь ҳцаны имҩаԥаҳгоит, иҵегьы ҳаԥхьаҟа апланқәа рацәаны иҳамоуп. Ара имҩаԥаҳгоит аекспедициақәа. Иара афонд ахарҭәаара азыҳәан. Аԥсны иҟоу аказакцәеи дареи ҳареи аимадара ҳамоуп, аусеицура ҳамоуп. Аҳәынҭқарратә институт АБИГИ, Дмитри Гәлиа ихьӡ зху. Дареи ҳареи аимадара ҳамоуп, имҩаԥаагоит аконференциақәа. Иара убас абыржәы, сынтәатәи ашықәс, ишыжәдыруа еиԥш, 75 шықәса ихыҵуеит Владислав Григори-иԥа Арӡынба диижьҭеи, насгьы иара ихьӡ ҳара ҳмузеи иахуп. Убри аҟнытә, убри инадҳәалангьы ацикл ҳамоуп, ҳаплан иануп, иара ихьӡала еиҿаҳкаарц ҳҭахуп аҵаҩцәа рыгәҭахьы, ҳҵарц ҳҭахуп иара иазкны ахәылԥаз, игәалашәара иазкны, иҩызцәа ивагылаз изкны. Ҳгәы иҭоуп хымш инагӡо аконференциа аиҿкаара. Уи иалаҳархәырц ҳҭахуп иара Аԥсны анҭыҵгьы иҩызцәа иҟақәоу, зыԥсы ҭаны инхаз, уаанӡа аус зциуаз, аҵара ицызҵоз ауаа адыԥхьаланы абас ҳгәы иҭоуп Владислав Григори-иԥа Арӡынба ииубилеии, 75 шықәса, иара ишихыҵуа еиԥш, 75 шықәса ахыҵуеит аибашьра дуӡӡа, 1941-45 шықәсқәа раантәи аиааира асовет уаа иргаз, уигьы 75 шықәса ахыҵуеит, уигьы иубилеитә рыцхәуп, абарҭ аҩ-рыцхәык даара зҿлымҳаны рыҭаны аус адаҳуларц ҳгәы иҭоуп. Мзиа Беиа лыԥсҭазаараҿы зегьы ирыцкуп лԥа заҵә Данаҭ иаԥиҵаз аҭаацәара. Уи хымԥада насыԥ дууп ан лзы. Насыԥ змоу соуп ҳәа исыԥхьаӡоит, исымоуп ахшара, саҭамзааит ас иахьысҳәо, аха изӡаӡом, зегьы ирдыруеит, сара дсааӡоит саб хәында ихылҵыз, абри гәблыла исыдыргалаз аҷкәын. Дцоит аҭаца хазына, сыхшара реиԥш избо. Аҭаца анысҳәа, хәыҷык сгәы аахьаауеит, сыԥҳа леиԥш сыҩны дыҩноуп. Исымоуп схьаақәа зегь хысҵәо амоҭацәа. Урҭ рнапы анаасыкәдыршо нахыс уаҳа хьаа сымаӡамызшәа агәалаҟазаара бзиа соуеит. Ниу-ниу ҳәа сарҳәоит, ниу-ниу ҳәа иԥырԥыруа ианаасԥыло, уи сара сзыҳәан жәҩан гәашәԥхьароуп. Анцәа иахь схы нарханы иҭабуп сҳәоит, абри аҩыза анасыԥ ахьсаҭәеишьаз.